Baramubwiye akajama kava mu buterere koko marira iki maniga. None ubu ndamumariye iki? Ko namutwaye, ko mwese mwazanye amajambo, ko arije unamurongoye, none ninde aho, ninde murekere bla bla. Petit, twebwe hari aho mwese turatanga care. Turi mu ndwi ya Saint Valentin, umuririmbyi arafise uruhara kugira ngo urukundo nakuri rusimbatare mu bantu. Man, iyi madame wa Jazz yazanye ibintu vy'ipinjama vyo muri Canada, maniga. Twe mu buterere twakoze atari amapinjama twambara, liboka twarazitariya deswe uri kwazaga ibintu by'amapinjama naramubwira umva canke nkayimukura nkaca ndayita je naraja no kwinyegeza. Mbe naranabitaye ivy'ipinjama vyiwe. Na blague bango bango. Turi mu ndwi ya Saint Valentin, ndakeneye kumenya uri umwe mu bantu bavuye mu makartier yitwa ko ari hasi Buterere aja gukundana n'umwana wo mw'irohero bije ku nguvu zidasanzwe. Saint Valentin ivuze iki kuri wewe? Na Alvin, ubona ku mwanya umusaza aguma ahindura ingendesho, ubu nawe yatuzaniye ingendeshwa shasha Mark X, ati yanditseho ati "Buterere yubahwe". Bro, kubera iki Buterere yubahwe? Ni na Alvin Smith, umwaka ugitangura twabonye video ariko arafatwa n'abapolisi, bariko baramufata nabi, babona mu kwega ugomba kubita n'abantu bari inyuma baranavuga ati "Alvin Smith, ibi bintu nibiki ko atwawe nk'imbwa?" Bijya bintu vyari biki, Alvin? Urakerewe umuhinga aryoshya urubanza, abantu bagatwega imbavu zigashuha. Urakerewe mu modérateur aryoshya ibirori, akagukorera urubanza nibagirwa, abatumire bagataha biyongera iminsi yo kubaho. Ntuhangayike, rondera Ildefonse Comedian, umumodérateur abica bigacika mu mamanza, haba iz'ubugeni, mariage, izo gukwa, dot, gutwikurura n'izindi manza zitandukanye, zaba iz'amashyirahamwe cyangwa abantu ku giti cyabo. Wifuza nawe urubanza rw'amateka? Ntiwitinye, ibiciro ntibivuna. Rondera Ildefonse Comedian kuri nimero za telefone zikurikira: guteranya 257 61 98 53 25. Ni nazo za WhatsApp. Mwaragize imanza mugabo sizi, mwararonse abaryoshya imanza mugabo si Ildefonse. Ildefonse Comedian, you the best. Reka subire mu presentation. Hello boys and girls, nizera kumeze neza kwa kuri ndabwo ko ari juste guy like I remember from Morris, like Black Man, ijisho ni black. Behind the camera ni umusaza, ukaba uri kumwe na Babylon mubwira ati "Babylon Hoshi", ukaba uri kumwe na Rastaman mubwira ati "Take 5". Kwa kuri ahantu uyu ni umukubito bamwita Nduwimana Alvin, umuziki wamwise Alvin Smith, la vache originale, l'homme qui traverse la mer sans bateau. Kwa kuri ahantu ndakurabuza Alvin. Yo, poa. Urameze fresh, brother? Safi safi. Kusa ari umuntu arusha. Ndashonje kuyi. Ariko ushonje gute? Ntakubwiye ko tuvuye ngaho tuza kungurira injya, nawe ndakubesha. Cyangwa uri mu mafungo, Alvin? Nya mafungo je ndimo, nta nicyo noshobora. Wowe ngurira ibiryo tu tuvugane ngaha, hama tugende ngurira ibiryo. Ndagura ibiryo. Alvin, biriko bisa ku yindi poem idasanzwe, ndabwira ati happy new year. Twaherukana mu mwaka uheze, bro. Yana yana kwira umwaka mwiza wa twese. Alvin, 2021 ni kihe kintu wishimira? Byinshi cyane mutse. 2021 nagize ibintu byinshi cyane kabisa. Narakoze ama hit song aussi, naragize mariage, nagize iki, donc 2021 yapashije bien sana chez moi, ya. Ni na Alvin yakoze mariage y'amateka kuko yatumiyemo abantu 48, 24 ku mukobwa, 24 ku muhungu, abo abantu 100. Aha. Alvin, biriko bisa ku yindi poem idasanzwe, ndakeneye kumenya ni na Alvin, ubona ku mwanya umusaza aguma ahindura ingendesho, ubu nawe yatuzaniye ingendeshwa shasha Mark X, ati yanditseho ati "Buterere yubahwe". Bro, kubera iki Buterere yubahwe? Niyo muhira. Imodoka shasha, ni na Alvin atamezi 3 ahera adahinduye imodoka, biba biva ku kiga, Alvin? Ku mahera. Amahera yiyongere cyane? Yego. None urabona nja munsi singuma nduga? Donc amahera yiyongereye ndagurisha nkaca ngura uburenze. Merci. Amahera uko aduga niko Alvin agura imodoka. Ya. Aha. Biriko biza kuvuga asanzwe ni na Alvin Smith. Ryari twakoze iganiro na Roriro, sinzi ko wakibonye, yavuze ati mu ndirimbo "Nzotegereza" icyatumye ndayisohora nabaye inspiré n'urukundo rw'abantu bo hanze, harimo urukundo rwa Alvin Smith na Nirna. Kubwa wavyakiye gute? No, yari yarabimbwiye, yari yamaye proposition kuva kera, ambwiye ko ashaka no gufata ama image yacu ashire muri video, and twese twari d'accord parce que ico gihe nari mfise na laptop yanje, nari mfise ama image yo mariage, ama image y'iki y'iki y'iki, tu vois. En tout cas twari twaramemereye kuzamufasha, mugabo byaciye bihinduka kuko naciye nkena irya mashini ndayigurisha, harimo amajya ama image nari kumuha, nca ndagurisha irya mashini. Rero par après acaraza rero ambwira yuko hageze ko dukora, nca ndamubwira c'est trop tard parce que imashini yari irimo amajya ama image yose ari kugufasha nayigurishije, kandi n'ama image yari byarajanye. Rero antuka muri rya video ni jewe n'umugore wanje twari kwactingamo. Bwa vyaragoraye kubera ubukene bwanje. Iyo ubonye umuririmbyi w'umu legend nk'ujya avuze ati aba inspiré n'urukundo rwanyu, kubw'aba byakiriye gute? Neza, naravyishimiye. Nabonye nabonye ko ari ibintu vya bien kabisa, ya. Ni na Alvin Smith mu minsi yeze twari tuzi ko umwanya n'umwanya ashobora gusohoka featuring ya Roriro na Alvin Smith. Bijya bintu vyafiriye? Ruriro na jewe erega man, featuring n'amahera yasta. None wowe ukora featuring usigaye ko ni wowe uzokwikoca muri audio and video. Alvin, iyi ni corona. None ingorane? Bakunze mukubita mukabona ngwaye corona, nazo bari Alvin. Wari kuvuga. Iyo umuntu ukoze collabo, uba wamaze gutekanya amahera ya video aussi. Rero mu mwanya utaba ufise amahera ya video, pas besoin yo gukora ama collabo muti. Rero urumva je collabo ya General Lilo peut-être ko ntihasose kubera uburyo yaba bigoye. Vyaretse gusohoka kubera uburyo. Hari n'amakuru mfise binavuga ko hahiye, ngo harimo amayida amwe y'icivure yaguhaye cyo muri clip mwakoreshe mu ndirimbo yiwe. Vyo bari vyo? Inde? Roriro. Yo, hahiye. None hahiye burya hari ama scénario arimo. Ijya script nyene, ijya nyene avuga bijya vy'imodoka vy'ibiki. Oya, ntivyari, oya. Oya ye, nta idée nimwe, nta idée nimwe yari irimo ya Lolilo hajya, oya vraiment. Alvin Smith, ni na Alvin Smith tubona ko bice ku nguvu idasanzwe. Inyuma ni nagiye wacumbikira Asiatique, atari amezi 2 haciye wasuye urimbuka kandi. Asiatique namaze un mois. Asiatique nahimukiye kugira ngo mbe ndarondera inzu nziza mu Gihosha. Donc ntihajya kwimukira ahantu hanatanda, avuga reka mbe ndarondera iyindi ndi ngaha. Ni nkuko dans un mois naciye nimuka kandi. Yo grafe, none kwa nyemereye ibiryo bigenda gute? Uyu mujama sinamwize, hari igihe yompinduka ntagwiringa. Aha, biriko biza ku nguvu idasanzwe. Ni na Alvin ubona yuko hamwe yimukira mu nzu y'ivyumba 4, ahandi agasubira muri chambrette, ahandi agasubira mu mazu manini. Umviriza. Navuye mu Kigobe mbana n'umugenzi wanje ujya mu nzu yawanje, ujya mu pare wanje. Twapangaga inzu ya étage, urabizi. Bogera ava hagiye kiye mariage nace ndava hajya canja mu rugo gose mu Gihosha. Sivyo? Igihe naja mu Gihosha, umugore wanje agira gende, ndavuga okay, je irya nzu ndayipanze 600 combien? None ko je umuntu umwe noguma mu nzu ya 600,000, 600,000 arenga, sinogumaho, no ndiko ndagaspira. Donc il faut ko nimuka. Nca ndavuga ca ndabona inzu ndayibura, nca ndonka akazu k'aga chambrette muri Asiatique. Ndavuga ati reka mbe ndimukira hajya, hama mbe ndarondera indi, ko je ndakunda mu Gihosha. Sinari nifuzaga kuhava. Mbwa inzu zaho ziragoye kuronka. Urumva? Ca ndarindira hajya, nahabaye ukwezi kumwe, ca ndasubira mu Gihosha ko nari namaze kuronka inzu. Ya. Ariko ama meubles wewe wari wamaze kuyagurisha igihe wimukira Asiatique? Amaki? Vyo muri salon vy'ibiki, ntiwimukiye muri chambrette wamaze kubigurisha? None ce qui était normal, uribaza yuko nokwimukira muri chambrette ifise izindi intebe zose? Naraziye maniga kugira ngo nimukire hajya mara ukwezi. None à ton avis, uribaza yuko intebe zanjye nari kuzishiga? Benshi bavuga ati Alvin yakenye n'ubukene. Okay, nawe nozigurisha, ni ziwanje, ni ziwanje. Sije yaziguriye. Merci. Nimba ziguriye, ndazigurisha. Ingorane iri wowe birakuraba. Ariko uvugishije ukuri ntacyo bitwaye. Okay, ni nkuko je shasi n'ubu nozigura. Naho mba ndafise intebe. Merci. Bije ku yindi poem idasanzwe, ni na Alvin Smith biriko biza ku nguvu zidasanzwe, aho ndakubwira ko yaduhereje indirimbo Bango. Kubera iki Bango? Inspiration ikatokea wapi? None Bango we nozi icari cyo none? Manya manya. Hari bamwe ngo ni ibishishwa by'ibijumba. Ni jewe nabisiguye mu bantu ba moins de 18 ans, ni ibishishwa by'ibijumbu, mu bantu b'aba legend ni manya manya, murabizi. Imbombo wa motoka yi. Ariko umuziki nk'urya, iyo ubwo musohore cyangwa uriko urawandika, uba ukeneye kuza wumviriza sikaraniki. Impanuro. Donc mugire ama mariage, mugire Bango. Mugabo muri marié. Mugabo mutari marié, ebana genda kuri pharmacie usaba ibiraho. Amategeko ajya aravyemera? Amategeko aravyemera yuko abantu muri marié mutegereza kugira. None hari umuntu ari marié muta? Oya, ivyo vya farumasi ku bantu batubatse nivyo mvuze. Ku bantu batubaze. None gashaka ushaka kubicisha hariya, none ntibizwi bibaho maniga. None nta mabici, nta marazi ibaho ngaha mu gihugu? None ugiye gusoma imaraya, hari banki ibaho? None kubera uja gusigira ikimbombo mw'ishashe, rongora ama wirire Bango. Ya. Ni na Alvin kuva aho niri nagwa agiye hanze ngo asigaye arara ngo yambaye ipanta. Ivyo birazwi, urabaza Israel ko asigaye impuzu. Je namugore impuzu namubwira pu ku pu pu. Je bana ari gihe ibintu by'abapija, nkambwira ivyo bintu nivyo haze man. Ngabo muri n'abapija baza Israel ashagira ayikurira muri sare. Utira madamu haragera igihe umubwira ati ivyo by'amapijama ni ivy'iwanyu. Yeah, man. Madame wanje yaje yazanye ibintu vy'ipijama vyo muri Canada, maniga. Twe mu Butere twakoze atari amapijama, twabara liboka twarazitariya deswe uri kwazaga ibintu by'amapijama, ni naramubwira umva canke nkayimukura nkaca ndayita, je naraja no kwinyegeza. Mbe naranabitaye ivy'ipijama vyiwe. Na blague bango bango. Turi mu ndwi ya Saint Valentin, ndakeneye kumenya uri umwe mu bantu bavuye mu makartier yitwa ko ari hasi Buterere aja gukundana n'umwana wo mw'irohero. Bije ku nguvu zidasanzwe. Saint Valentin ivuze iki kuri wewe? Urukundo rw'umuntu wo mw'isite no mu giti. Hari ama challenges mwahuye navyo? Faransa bavuga "l'amour est aveugle". Urukundo ntirubona, man. Urukundo ntirubona, urukundo ntiruvuga ngo uyu nunu ngaha, oya. Urukundo ntirubona muto. None nk'ujya mwana Israel yatwaye, uribaza yuko owe petit ako bigire bitoto vye, oya, ruvugo kavuga mukana. Urumva rero urukundo ntiruraba ko na Israel uravye ujya mwana wiwe afise sha ntihajya nyene urukundo rutaraba, sino urako nyene ujya mwana arenze cyane, sivyo? Ni nka mugore wanje naje uraba ko arenze cyane, muga kubera urukundo rutaraba muta. Urukundo ntiruraba, kandi urukundo rufashirira aho nyene naho nyene. Naho umukobwa wabwiye ka gahungu kana ka journaliste n'agasani akubwira umva je je m'en fous, je nkunda ujya muntu, sinkunda akazi akora. Nuko rero. Hari challenges wahuye nazo mugikundana n'ujya mwana? Imbere Nyinshi cyane. Bamubwiraga kagaje maraka voyou ibiki na nuze yabaramubwiye kagaje makava mu Buterere koko marira iki maniga. None ubu ndamumariye iki? Ko namutwaye, ko mwese mwazanye amajambo ko arije unamurongoye, none ninde aho, ninde murekere bla bla. Petit, twebwe hari aho mwese turatanga care, tugire duheze rasta tuje kurya. Tugomba duheze tuje kurya. Ina Alvin Smith ariko bisa ku yindi point idasanzwe, ku zindi nguvu zidasanzwe. Uratubwiye turi mu ndwi ya Saint Valentin, uriko uratubwira ibintu byinshi sana, byinshi sana, byinshi sana. N'uruhe ruhara rw'umuririmbyi kugira urukundo rurame? Umuririmbyi arafise uruhara kugira ngo urukundo nakuri rusimbatare mu bantu? Ego, none turirimba urukundo, turirimba indirimbo zishobora gutuma umuntu zikamuha inspiration yo kuduraga nk'uwundi, akamurungikira indirimbo, akavuga indirimbo ndayigutuye, akagira ibiki ibiki, tu vois, tu comprends ce que je veux dire? Donc twebwe turafise uruhara, ego, kandi rukomeye cyane. Biba bimaze gushika ugasora nk'indirimbo ukumva ko yakoze ku muntu, ugasanga hari ingeso yari afise cyangwa hari ico yarabuze mu mubiri we cyangwa mu mutima we, ugasanga urakimuvyuriye. Ya, ni benshi cyane cyo barabambwira man irya ndirimbo ndayikunda n'umugore wanje arayikunda, cyangwa irya ndirimbo yanje nje umugore wacu narayimuhaye arayikunda cyane kabisa. Ya, bibahumutsa, yego. Mu minsi yeze twarabona mu ma clip video yawe harimo Nirina cyane. Twarabona mu ma clip video yawe harimo umugore wawe Nilna. Kuva hagiriye mu minsi yeze imbere ko usohora Bango, wari wagize ikibazo kuzana yo kuronka umu vixen video waje muri clip ya Bango, ugeze naho musaba. Banza tubwire kubera iki gusaba umwigeme wari wamubuze gute, ko tuzi byose bisaba agafaranga? Nizihe challenge wahuye nazo? Bahari mu Burundi man, n'abahari bose baranka kugiye amaviri yose, pour ça tuba dushaka abigeme bashasha, kuko ushobora gusanga abigeme umwe ari mu ma clip nk'100 yo mu Burundi. Iyo tuba dushaka guhindura, tu vois? Ya, ibintu nk'ivyo tuba dushaka guhindura kabisa. Muba mushaka guhindura. Uba wararondeye umwigeme ufise inoti ziwe uramubura, Gavi? Yego, namubuze. Wibatse ko vyoba biva kuki abigeme b'Abarundi baba badakunda kuja mu ma clip video? Ama famille muta, ama famille yabo, je niko numva, cyangwa sinzi ko ari kutugaya, sinzi. Babagaya? Yashobora kuba agaya avuga jewe nta ndirimbo yo mu Burundi je nojamo, bwa nk'umuntu wo hanze ugasanga ajino bo nyene barisabiye kuja ama video yabo. Donc biba. Ku bwa Alvin, yibaza ko ari kubera iki wabagaya abaririmbyi ba kuja mu ma clip y'abaririmbyi bo ngaho iwabo? Kubera twebwe tudatunze cyane. Urazi nk'abaririmbyi bo muri Tanzania, bo muri Rwanda, usanga bafise amahera, usanga bafise indege no imiduga, usanga bafise amazu. None we mbwira umuntu ubona ko afise inzu, afise umuduga urenze, ko uwo mwankira? Mbwa twebwe batugaya ko hari abandi basari usanga bagenda n'amaguru, usanga basana nabi, usanga yo abakobwa maniga baba bafise impamvu zabo, kandi urumva ntitwabajije, ni choix yabo, ko si obligatoire kwinjira mu video yacu. Merci. Nturi umuntu ufise imodoka ubu, nawe nuva indi wiyambije niwaronse akayebe ga Alvin. Biragoye muto, si ivyo jenye bisaba muto. Biriko bisa ku nguvu zidasanzwe n'akahe kamotera abigeme b'Abarundi na cane cane ubona ko bafise bashobora kuja mu ma clip video? Yana kama nuje nobatera nuko twoshigikirana, ni mwaba mudushigikire twebwe ari nivyo wanyu, kuko mudadushigikiye twebwe nta wundi muntu azoza kudushigikira, sivyo? Iki? Ah, nari nafyonze intebe yanjye iriko iragira movement. Urumva, nta wundi muntu yodushigikira, sivyo? Rero ni kuraba muduteze imbere, mudushigikire, kuko ni mwebwe nyene muzo urumva nk'abantu bo hanze bavye ama video yacu bakabona ni mabi, bazogaya na mwebwe aussi, kuko ni mwebwe muri abakobwa bacu bo ngaha mu Burundi. Mwe mutadushigikiye, urumva biragoye cyane. Yeah. Vyaba bimaze gushika kuri video ya Alvin Smith igasiba kubera yaronse umwigeme adashaka? Sinoronka umwigeme ntashaka. Déjà kugira aze nuko mba namaze kumutora. Niba ntaramuronka, urumva nta clip nokora. Yeah. Canke babaka amahera menshi mudashobora kuriha? Yego, nico kirimo. Nk'amahera ya Alvin Smith adashobora kuriha umukobwa nuko aje muri clip, ngo nuko aje muri clip video yiwe? 300 000, 400, 500 sinoyaguha. Guhera kuri 300 000? Kuko jewe nzoyinjiza gute? Ndayakura kugira ndayinjiza. Yeah. Amahera ya nyuma menshi amaze guha umukobwa muri clip video yiwe? 200 000. 200 000, aho niyo umaze guhereza umudemu? Yeah. Ni na Alvin Smith umwaka ugitangura twabonye video ariko arafatwa n'abapolisi, bariko baramufata nabi, babona mukwega ubwo mukubita n'abantu bari inyuma, baranavuga ati: "Alvin Smith, ibi bintu ni biki ko atwawe nk'imbwa?" Bijya bintu vyari biki ga Alvin? Nari nagize accident, haba ndabandaya, haba yaba ibisanzwe. Yeah. Biranavuga ko wakurikiwe ngo kubera waciye uhunga, iyo ambulance wagonze yari itwaye umuntu kwa muganga. Nta muntu yari yitwaye kwa muganga, ivyo nibiki kuravuga wewe? Kandi sinayigonze, ntiyababaye, ahubwo mutukagira niwababaye. Yeah. Alvin, uragonze, uri umusitare, turakubonye. Umusitari ntagonga mu buzima. Ariko guca uhunga ga Alvin? Guca mpunga? Guhunga ni gute? Waciye utwara imodoka uja urahunga nk'uwisiga. Oya, naratwaye umuduga wanje, ndawutwaye gushika mu rugo, barankurikira, hama turavugana, birahera. Nawe wumva utaruhunze, Alvin? None isiki ingorane irihe nimba nahunze? Aha. Vyaraje ku nguvu idasanzwe, irya affaire yaheze gute ga Alvin? Yaheze gute? Yaheze je nakoresheje umuduga wanje, nawe nyene ndamukoreshereza. Ariko ugiye kuri zone naho nyene kutabivuga? Kuri zone gute? Gufungwa. Sinigeze ninjira mu gasho. Oya, gute kandi nemeye kuriya? Nararishe, birahera. Aha, Alvin Smith ariko arakora ku nguvu zidasanzwe. Ni Alvin tubona, uravyo yavuye n'ahageze, ariko arakora cyane. Benshi bakanavuga ati: "None umuhungu ata manager, uyu muhungu atana ama concert menshi agira, inguvu ziwe zivaye?" Ziva ku bantu b'abafana, abantu bafana, abantu bashigikira, nuko. Alvin, 2022 iraje, Abarundi bakwitege kwiki mu muziki utari bwigera ukora? Ibintu byinshi moto. None kuguma wegezayo, rasti? None ngo nyanduze. 2022 yamaze kwinjira kandi natangiye gukora, donc nzobandanya nkora gushika. Yego. Hari ikintu gishasha umuziki w'Uburundi wokwitega ko utari bwabone muri kino gihe? Sha, cisi nobizeza uko, mugabo mo nimurindiye changement tuzoyibona. Mu minsi yeze haravuzwe amajambo menshi ko wanashaka mu ma interview mwigeze gukora, haba kuri channel iwanje no kuyandi, ikirere nticyari cyiza na Oleg. Mu minsi yeze twarabonye amafoto muri kumwe na Oleg. Tubwire ikirere kimeze gute na Oleg, umubano wa Oleg na Alvin Smith umeze gute? Ushaka ubere gute? Wari umeze gute? Ariko kiyagiye mwarishurana amajambo, kavuga ijya n'umupeti ibiki n'ibiki, nawe akavuga ati: "Alvin nibaza ko ari akadesani, ibi n'ibi n'ibi." Dushobora amajambo gute, man? None sayo ndiko ndakubwira. Bwa n'umupeti wanje, bwa n'umupeti, ntacyo twofa jewe. Vyagenze gute kugira dusubire kubona musubire kumwicarane hamwe? None vyagenze gute? None habuze iki kugira twicarane? Nico nari nkeneye Nta kumenya. kibazo cari gihari na kimwe. Wiyumvise gute ku muntu yahora ari umudanseri wiwawe gusubira kwicarana hajya, uba ari umusitari nkawe? Numvise neza. None I'm proud, birangyohera cyane ko yarateye imbere. Yeah. Hajya iyo mupubanye birashika mukibusanya kakera? None ikibazo kiri? Ni kihe kintu wishimira kuri Oreg? Kuba yateye imbere. Akigutambira wari uvyizeye ko ashika ajya? Bari bazi gutamba, bari bazwi déjà mu vyo gutamba. Urumva rero yari gutsotera imbere tu, kuko bari bazwi, timu yabo yari izwi cyane. Uti rero kiriya gihe warabona ati uyu mupeti ko bizogenda kose atakuwa star tu? Ya, yaranabikunda, ya. Ni na Alvin Smith uno mwaka nyine aduhereje indirimbo featuring na. Double J hahiye. Indirimbo iraza irajugumiza ewara Bujumbura yose. Nizihe feedback waronse ku bantu? Nziza cyane. Na antwa nawe nyine urayibona, nawe nturinda kwisigura, urabona ko indirimbo yari nziza kandi abantu bayakiriye neza, ya. Alvin, twama twabonye mu minsi yose tuguma tubona amakontra hanaha, amakontra hanaha. Mu minsi yose twarabonye rimwe mu shirahamwe rikomeye ngaha mu Burundi, usanga wakubise n'agapica ugapibliya. Ntiraheza. Contrat ntirahera, n'ubu turashakorana. Nirihe banga ry'ano makontra uriko urasinya? Ibanga none ni ibanga ni nyabaki? Nguma ndonka amahera nyene, nguma sinya nkagira nkatera imbere, ego. Nina Alvin Smith, ubona ko biguma bitagata umusaza. Itapi ni Louis Vuitton, ikirato ni Louis Vuitton. Ubuzima mani vyose ni agapira ni ugushimira Imana. MTV. Ni ugushimira Imana vyose. Ya. Alvin, ni kihe kintu cyari gikenewe tutova ngaha tutavuze? Icyari gikenewe ni ivyo nyene twavuze, ahubwo turabashimiye cyane, shimiye n'abafana banje kubandanya mukurikirana, abadushimira n'abafana ba ubu reka mvuge ngo umukubito, ya n'abafana b'umukubito vraiment. Murakoze cyane, turabakunda cyane, mubandanye mudushigikira, ya. Aha, tuba dusa n'abasoza. Ikibazo cya nyuma ntagera ntakubajije. Alvin Smith, biriko biza ku nguvu zidasanzwe. Nina Alvin Smith, ubona ko biriko biza ku nguvu zidasanzwe. Mu minsi yose twarabonye upostinga na cyane cyane uko uguze imodoka urapostinga, uko uguze iki n'iki urapostinga, ku zindi mvo biza, ariko ntiturabona ikindi kintu upostinga, dufate nk'inzu canke parcelle canke ikindi kintu. Wataye ofise brazo ushaka nawe postinga ibintu nafise. Je shirako ibintu ufise. Harya bimaze iki gupostinga iyo uguze ikintu? Gupostinga nk'umusitari kwereka ikintu iterambere ryawe aho rigeze. Hari ico bikungura? Biranyungura cyane, abantu bara proud bakavuga: "Okay, wa mujama twari tuje agenda n'amaguru, twari tuje agenda n'amaboko, agenda n'akamoto, ubu yaguze umuduga, yagize iki, yateye imbere." Donc ivyo biratuma n'abantu benshi cyane bakwizera, ya. Afuranyibukije ko akamoto kagenda kazima. Ya, niyo mpamvu rero faut ko ndaposta kugira ubibone, uvuge umujama tuka I'm so proud kuko aguma atera imbere, kuko ndamuka dasha gifite akamoto kaguma kazima. Merci. Alvis, tugushimire sana. Ewana, reka nabashimire wewe mwese mwaha ivyo murimo murabana natwe. Gutamborora biramugaza kandi birababaza. Gutambororera kwa kundi hani. Pedro Camera yari umusaza, ukaba uri na Babylon mbwira ati Babylon Hoshi. Naringize kwa Alvin wari Rastaman. Ukaba uri na Babylon mbwira ati Babylon Hoshi, ukaba uri kumwe na Rastaman mbwira ati Take 5. Bibi n'umukubito mukabandira ibiza vyose vyo mu kumufuko no ku mubiri. Bye bye, ciao. Hasta la vista. Ula ushilo mushilo. Hushula none.